Umo asse Sidaamu seedu diri sharro techoo miraafera woy fooliishshora daggaa gede kaa'leyonkeha Magano galaxxammora baxeemmo. Hakkiino aanche Sidaamu xa'mo jeeffaa gede deerru deerrunkunni babbaxxino waaga kaffaltanni daggu bissarano ayirrinye'ya xawisammora baxeemmo. Anfummonte gede Sidaamu daga umise umose gashshate woy mangiste ikke kaeentinni woy mootimma ikke tantanamate sharro seedu dirite. Tini seedu diri sharro saiha Bocaasu aganira yaa Bocaasa tonnunni Higge-mengistaawe doogonni referendemetenni jeeffinota wo'munku qaangeemmo. Referendemete jeeffu gedensaanni babbaxxitino qixxaawo assinanna mootimma angara daggukki keeshshitino. Xa kayi hee'noommo fooliishshora mootimma angara adha dandiinanni geeshshi qixxaawo muccite gooffino yanna giddooti leellineemmohu. Koye kaiminni task forcete loossa na babbaxxitino hajubba yaano higgete higge mengistete qixxaawo woy bayiriidi seeri qixxaawo babbaxxino lallawi qixxaawo tantanote kaima ikkitanno qixxaawo hattono aantino yannara latishsha lossi'rate miinju qixxaawonna wolootuno tenne yannara co'ote ka'eentinni jeeffino yanna giddooti hee'neemmohu. Qixxaawo gooffanno woyte aane daannohu maati? Tenne qixxaawo deerru deerrunkunni Sidaamu bissara shiqinshe ka'neentinni hasaabbanno gede assate. Tennera haammata battala kalanqeenna Sidaamu ilama haja la'anonsa bissa alee kakkayisummo qixxaawora hala'lado hasaawa assitino. Gatino hasaawino sufe kaeentinni ha'raati ikkanno. Qixxaawo konni garinni hasaambeenna gooffanno woyte aane daannohu mootimma angara adhate, mootimma xintate, Sidaamunnihu baandeerisi shama gobbasira gotti yee leellate hattono wolootu sufe daannori hee'rara dandaanno. Konnira umihunni massate agartaanketi yitaatera lame coyeti. Umihunni mootimma angara adhate. Tenne mootimma angara adhate hajo lainohunni akkalu qoqqowi mangiste albankeenni daggawo Hamusete barra yaano Ella tonaa mittunni tonnikki agani lamu kuminna tona lamu maarote dirinni amaalete mini miilla woy songaano woshshino. Hakkoye barra Sidaamunniti mootimma wo'mu wo'ma angara sa'aati ikkaahu. Tennera mite mitere social mediano macciishshinayiri no. Mite qooxeessira amaalete mini miilla ikkiteewori didangeemmo yitaatenna hattoo labbawo sokka sa'annaati la'nayihu. Tini Sidaamu hakkoye barra angasira mootimmate boowe adha mittoreno hooltata dikkitinote. Hakkoye barra mootimmate boowe Sidaamuyiti wo'muyi wo'ma Sidaami angara sa''a barraati hakko barri. Tennera togoo ikkito macciishshini gedensaanni akkalu qoqqowi albiidi massagaano ledono hasaawa assinoyi. Insara noonsa qumenino woyim aqwaame no. Hakkoye barra ikkitawo songo hoolaari dino. Sidaamaho mootimma sayise aa hoolaari dino yitaati nna hakkoye barriti songo kayinni hasi'noyi garinni gooffawo gede insano qeechansa fultawo gedeeti adhitinohu. Ninkeno amaalete mini miilla ikkitinori daggawo qooxeessira noo massagaano ledo bilbilu xaadate wo'naalloommo. Insano kayissanketi hakkoye barrira miillansa wo'mu wo'ma qixxaabbe dagge ka'eentinni Sidaamaho mootimma angara sayise kaeentinni aate qixxaabbe nootaati buuxisiissinonkehu. Konni gobbaanni didangeemmo, dibeeqqineemmo hakkoye barra songo yiturino hatte hedonni kaajjite qaxxalta yitaa imnete dinoe. Insano insaneete taashshidhaa yitaa hedooti heedhaanketi. Koyenni ka'e insano dagge beeqqitaa yitaa hexxooti ninke gari agarreemmohuna. Wo'mu wo'malla imnete cu'ma hasiissaati. Hakkoye barra Sidaamu mootimma angara adhate mitturino huluullisaari nookkita, hoolaari nookkita Sidaami qaccete ali eeli geeshsha, qaccete qaccete geeshsha wo'ma amma'nanni agadha hasiissanno yitaati nooe. Layinkiti qoqqowu mootimma safate hajooti. Qoqqowu mootimma safa lainohunni Sidaamu anfinte gede jajjabba ikkito mi'naa woyte, ji'laa woyte, ruukkono heedho faffu heedhaa woyte ma'lao, fa'lao, geerchisinni, garotenni, geelote ma'la. Koye kaiminni xa Sidaamaho mootimma safa Sidaamaho jawa hajooti. Lowo waaga kaffallanni dango hajo ikkitino daafira beroo barra geerra Sidaami gashshooti giddo noota woshshineenna Sidaamu budu harira maltino faltino. Lowore hasaabbe, lowore torbite malte faltu gedensaanni mootimma safate barra laeehunni lame doorshaati uyitino. Mittu ella tonaa settunni yaano ga'a woy barri mootimma angara adhinummo amuse sette ikkawo gedenna layinkihu dammo ella lemina lamalunni ikkiha ikkiha ikkiro yite barra konni gari masaalte falte akeekkiyo. Koye kaiminni ninke gari mootimma safate barri seedara hasatto dinonke. Mayira baqete qixxaawono assinanni gundanni dangoommo daafira mulenni sanfoomero dancha ikkanno yitanno hasatto noonke. Kayinni barru mamoote ikkanno yaannoha gashshootinkehu qaru gashshaanchi murroonni barra aane kaeentinni dagankera sokka sayisaati ikkaahu. Koye daafo mootimma angara adhanna adhinoommo mootimma xintira jawa hajo albankeenni ikkitinota ikkitanno woyte ninkewiichi woy dagankewiichinni maati agaraahu yaannoha kayisammora baxeemmo. Umihunni kaphu duduwinni co'o yitino hedo amande ka'neentinni qooxeessinke ga'labbo agadhate qixxaawo assa hasiissanno yitaati nooe. Hawaasi quchumi kayise Sidaami gashshooti giddo shoolina shoole woradunniti quchumunnitinna kifile quchumu gashshooteho noo. Konni giddo noo shoolina shoolente mawaaqire giddo noo daganke ga'labbose ga'labbote bissa ledo halante ka'eentinni agadha hasiissawote. Tennera roorenkanni Hawaasi quchumi giddo heedhawo daganke wosina adhineemmo bayichino baseno Hawaasi quchuma ikkasenni albano afantinote wosina adhate keerese agadhate dayino wosina mitturino qorri yiikkinni mitturino koshshi yiikkinni keeraanchimmatenni adhite ka'eentinni geegiissi'rate qixxaawo assa hasiissawote. Manninke taaga la'nummonte gede riferendeme tungi yannara mageeshshi manni mitto barra 2 miliyeene na bixxille sase hakkuyi ale ikkawo manni beeqqiyo referendemete hajo di ga'labbote bissaati agarantino, manninkeeti agarantino, manninke agadhino. Hatte yannara godo'lino wedellichu godo'lino miini diqallaalete. Daga godo'litino miini diqallaalete. Xaano wedellu dagankeno babbaxxitino hibretesebe giddo nooti woshsha dandiinanni daganke ga'labbose seekkite ka'entinni agadha hasiissanno yitaati nooe. Konnira amaalete mini miilla daggaa woyte baxxeewo illacha tunge wosinsira ronsoommote, wosincho adha ronsoommote, konne balchoomanke albiha seekkine ka'neentinni boowersine ka'ne amaalete mini miilla dagge hadha geeshshano ikko Mangiste tenne xinti'nammo barri geeshsha keeraanchimmanke woy mootimmate shigiggirenke co'onta keeraancho wolehono timirte ikkitawo geeshshita ikkitawo gede manninke baqqe kaentinni agadha hasiissaa yitaati nooe. Tee ledo lowo diri sharro ikkitino daafira manninke giddo hagiirru no, quqquxu no. Konne xawisara hasi'rate hasattono no. Halaalinta gabba aano. Kayinni xa hee'noommo yanna hiittoote yaannoha hedote giddora wora hasiissanno. Hee'noommo yanna tenne xa kalqe amadde gadachite noo xissoo ledo amasaminohunni lowonta qoropho assinayite. Maate maateewa qoropho assitaate. Lowo manni gamba yaannota di''ikkitinote. Konni daafo hagiirru lowontanni noohu noo gari gede ikke hee'reenna albankeenni mootimma angankera adhineemmo barra yaano Hamusete barra wo'munku Sidaamu hee'noommowa hee'ne hagiirrenke hee'noommowa hee'ne macciishshiishate giddonkera qolle ka'neenti. Umihunni Magano galantayi. Layinkihunni tenne hajora waaga kaffaltu bissareno qaanganni ninkera hakku barri hagiirrunnihona hee'noommo yanna wona kayisummonte gede hedote giddora woratenni hee'noommo hee'ne ka'neentinni hagiidhineemmowaati ikkannohu. Konni gobbaanni hagiidhinoha lawe qahuno fulara dandaata. Qahu fulino ragaanni ga'labbonke hunara dandaannota Sidaamu daga habbaa yee dihedeemmo ani. Seekkite buuxxe affino daafira hagiirrinketa konni garinni amande ka'neentinni sayinseemmowaati ikkaahu Hamusete barra assineemmo mootimma angara adhate ikkitonke lainohunni. Tenne ledo amase kayisammora baxeemmoti mootimma adhinanni woyte amaalete mini miilla mootimma aate amanyootira leeltawo gede Akkalu qoqqowi amaale mini sokka sayisino. Konni giddo ontayina lamala manna ikkitawori Sidaamu ilamaati, ontayina lamalu amaalete mini miilla yaate. Tini amaalete mini miilla ontayina lamalunku mitu federaalete no, mitu ambaasaadere ikke gobba noohuno no, mitu qoqqowu akkaleho noohu no, zoonete noohu no, quchumaho noohu no, eela hinge marra wote olluu geeshsha no. Tini bissa daggaa gede sokka sayinsoonni. Hakku barri taarikaawete. Lubbote noohu gatawa barra di''ikkino. Anfummonte gede referendeme tungummo barra hashsha ilte galte ka'entinni soodo marte referendemete kaardese tuggino amaati noohu. Reyinoha reeshsha mine wore kaenti mare tuginohu no mannu Sidaamu giddo taarikete borreessinanniho halaale coyi'niha ikkiro. Kuni barru ninkera taarikaawe barra ikkino daafira amaalete mini miilla akka wolu qoqqowi amaale mini miilla ikkitinori hakkoye barra ilaanchono ikkituro xissaminoha nafa ikkiro aggaaxxaame daye beeqqe kaeentinni isono kiirreenna melaate gubae wo'mitino yinayita kiiro wonshawo manninke gata dihasiissanno. Tennera deerra deerraho noo gashshaanonke mannu amaalete mini miilla ikkitinori dagge beeqqitawo gede huneeta amachacha'awo gede sokka sayinsoyi. Wo'munku macciishsho yine hendeemmo. Koye daafo ga'a barra yaate Roowete barra tonne saatenni gashshootu harira tini miilla balaxe daggeenna ma'lineemmori hee'ranno. Hakkuyi daafo mittu manchino gata dihasiissanno yitaata sokka sayisammora hasi'reemmohu gobbate gobbaanni worerano cimmir sokka iillinshoyi daafira hagiirru agarra hee'noyi barra ikkino daafira ayino gataahu hee'raa yee dihedeemmona babbaxxino korkaati kayi gatannohu mikiniyaate hasi'ranno hee'rannohi gede hakkeeshshi geeshshi qurxanyimma amandara sokka sayisammora baxeemmo. Layinkiti mootimma safate hajooti. Mootimma safate qixxaawo assitawo komite uurrinsoyi, uurrinseenna loosose loosayi keeshshitino. Ise hundaannino cinaancho komitimma uurrinsoyi, komitta uurrinsoyi. Hatti komittano uminse looso uminsa looso loosayi keeshshitino. Loosu xa mucci yaannowa hige kaeentinni harayi noo garaati la'nayihu. Koye daafo tini komite loosose jeefisseenna wona yeemmohunni mittuyi mitto barra murriha ikkiha ikkiro mootimma sanfannihaati ikkanno. Tenne mootimma sanfayi woyteno wona kayisoommota hee'noommo yannano hedote giddora eessinayihaati ikkaahu. Kayinni amaalete mini miillaa ledo ayi beeqqawo, mageeshshi manni, ma garii yinayita aantino yannara lende ka'ne xawinsayihaati ikkaahu. Koye daafo Sidaamu gashshooti gede Sidaamu wo'ma Sidaamu dagoomu mootimmate qoqqowose safi'rate isiwi agarrayire tenne yannara xa wo'mu wo'ma guxxe qixxaawe nooha ikkasinni kuriuu goofaa woyte wolu rosiisikkinni gobbate bayiriidi seerira worroyi garinni Awutomaatikaali yawo bayichonkonni tonnikki qoqqowi ikke kaeentinni borreessamaati ikkawo. Silezi tini miraafe kageeshshi geeshsha daati miraafe ninkera lowontanni jawa fooliishshooti yine adhineemmo. Koye daafo koye kaiminni goofimarchohono sokka saysammora baxeemmoti tenne miraafera dangamte fooliishshora dangamo geeshsha abbitinonketi Wo'munku manninkeno afinoti ledeno qaaga hasiissaati mittimmankeeti. Mittimmate ma'line halamme mittimma Sidaamimma yitawo hedote sharro taalo hedo sharro cu'mine ka'neentinni techora dangoommoti albillichono bowira hasiissaase yitanni yaanni Maganu hakkuyi barrira keerunni iillishonke. Sidaama hawalle hagiidhinoommo yeemmo. Koronu xissono mitteenni halamme gargadhinanni wo'munku hee'noommowa hee'ne ka'neentinni ninkewi agarranni qeecha fullo yeemmo. Lowonta galateemmo.